Yeter ki Ertuğrul Bey'imin yolu açık olsun. Evladına, obasına kavuştuğunu göreyim. Beklemenin kahrını da, kavuşmanın güzelliğini de ben seninle ölene dek yaşarım ana. Güzel kızım. Süleyman Şah'ım rüyama girdiğinde dediydi. Haymi, hepimiz ecelimize sürgünüz. Lakin bu otağda yaşayanlar daha fazlasına sürgündür. Baba! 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 Baba? Gel otur yanıma. Hazer denizinden Ahlat'a, Ahlat'tan Halep'e, Halep'ten Erzurum'a kadar nice yollar geçtim. Gittiğim bu yerlerde Kayın'ın şerefi, obamın gururu, İslam'ın sancağı oldum. Ben sadece senin yolundan gittim baba. Bundan sonra da öyle yapacağım. Kayın'ın da, senin de, Oğuz'un da sürgün olduğu yollar ışığını sana göstermiştir oğul. Bu ışığın takipçisi ol. Ol ki nesline yeni bir umut, yeni bir cihan devletinin kapılarını açasın. Senin yanında, senin ardında gelen her kim varsa bunun şerefiyle yönelsin.
kuzeyden güneye,